welcome to my YouTube channel. Tay jo tono na phung kaham. Narok bahai tangba jo tono kaham na tangba na haniwan so kakai wo. Ingke hai tini ang phaiti khan narok wai malai na bangai. Tini jung kaisa mondir thangnai hinai tongo. Ingke narok no phunuganu boro jaga o thanglai mani jung boro mondir thanglai mani. Narok no phunungnai pai thangjala nai tongni narok ani video no. Oro ang tabok ready inga no. Ready ingmani porei narok no phunungnai mondir sogoi. Tata. Few moments later.